Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini jumpa lagi geng, mancing di kali. Saya coba pakai tekek ukuran 450, lumayan panjang, pakai timah kecil sama mata kail nomor 10 warna biru. Oke, langsung saja kita mancing. Ini pakai cacing, kita cari ikan-ikan yang di sungai aja geng. Oke, bismillah, ayo. Ini coba di tikungan ikan keting banyakan kayaknya. Nggak kena mana. Dimakan kayaknya di bawah nih, di bawah kayaknya. Strike. Wis, ini ikan keting geng, saya dapat perdana. Oke, lanjut. Ini keting kuning di sini geng, tapi ada yang keting hitam. Oke, langsung aja, harus dibuangin patilnya geng, biar gampang masaknya. Tuh masih cel, dapat lumayan gede tuh. Lanjut lagi geng. Nggak kena geng. Makan. Kena, wah kecil, lumayan lah, rilis aja lah geng, kecil. Jaringnya agak besaran. Makan lagi ya. Ya kena. Tuh, makan mana yang makan lagi geng. Ya masih segini geng, alhamdulillah lah. Ya
Anjir, kecil. Ikan keting kape. Geng. Ini baru target yang segini-segini, geng. Lumayan. Tapi harus hati-hati. Ini patilnya kalau kena tangan. Ini lagi. Ayo. Oke, makan. Ya, kecil lagi. Kecil. Kecil. Ini kalau yang kecil sekali rilis, geng. Gak kayak cilik-cilik gitu nih, rakan-rakan.
Aduh, lumayan nih keting kuning. Strike, strike. Strike, strike. Coba lagi geng. Oh kali aja ada yang besar. Oke geng, karena udah sore, mancingnya udahan aja geng. Nanti kemalaman terkucingnya nggak makan. Nih hasil mancing pakai tekek. Seru juga pakai tekek di sungai. Lain kali kalau ikannya besar-besar mancing lagi geng. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.